right here on the radio. Thanks to Tony El Maestro Barrios on the controls, general production by Roberto Bastidas, joining all of us in mourning and in condolences to the families who lost loved ones in that explosion yesterday at the Santa Fe Hotel. Come back and listen to us tomorrow. Tomorrow right here on radio. Havana, Cuba. Radio Habano Cubo. El sedante, el cubo, libera territorio en Américo. Urbo de la plei granda en la ampila insuloi, parolas al vi la esquipo de la Esperanto redaccio. Ni tre joyas vin renconti de nove, pere de niei malgrandaj, kaj ankaŭ en interreto. Vi estas bonvena al nia programo. Kiel ĉiu dimanĉe, ni proponas al vi novan renkontiĝon por paroli pri Kubo, ĝia nuntempo kaj historio. Pri la vivo de cubanoi, musico, culturo, socio, cae politico. Niai radio elsendoi estas audeblai per mallongai ondoi, real aude cae ancau laumendoi en la sección de podcastoi de nia reteio. Por amantoi de mallongai ondoi, ni daure elsendas dimanche en la ocahoro utolso al Nordamerica. Defendes de novella la de Cesaboro Utocho al norda, centra y suda Americoi, en 20 metros per 1760 kHz. Cailaste de la Dudectria, Caitridec, Foro Utocho al sudamerico, en 19 metros per 1730 kHz. Memoro que vi povas sendi via in mensaje in al radio Joso, che enet.so. Trovunin ancau che triobla vo punto radio o so punto so u obligva linio e o. Ni atendas el vie mesajoin cae aud raportoin ancau al nea posta faco 6200 guardec en Havano, Cubo. Tiu che estas Radio Havano, Cubo, via amica vocio quiu trairas la mondum. Ascoltanto il equipo della Esperanto Redazio il cuore vin dankas pro via fidela contribuo cae raportoi. Ni bonvenigas vin en la dimancia al sendo de la oca de mayo 2022, tago de la patrinoi en Cubo. Kiel cutime, ni equipo bonvenigas vin con amica mensaggio el Havano.